Ngeni Kot ren an tong, an umoumoch, an kokkot, iei a fis kunoita. Sia chok pwan ekis omusomus ren met sia kan pwan ani nipwakono ren mangen ach poputa. Pwan fokkun omusano ach tipis. Ua eis ngeni ei chon MC, emon ewe soposop seni ei, tori inet a wes. Ladies and gentlemen, now we are represent Mrs. Noonan and the family today. We all give them one, two, three. Music play. Iotek. Jiowa Kot Semem mi lapalap non lang, pwe iten noum we Anaemon Jises Kristus am aia chon petimon mesom non ei kunok. Am apasa ngonuk ka tekiakota ren ewe Kot mi wisen tekia me manaman. Ewe ka fich kopwe tekiata non fansoun meinisin. Maing Kot, kinisou ren ei fansoun sia pwan tongeni ach pwan kokkori itom mi pin mi manaman. Ngang upwele tungor fan iten ei kinikinin fansoun ach sipwele tolong non met ami auchea ren met a soposoponon ei ran, en ka feiochu, en ka pwan akkota iei pwe a tufich met a masouen angangen non ei ran ikenai. Iwe maing Kot, sia kokkoruk fan iten ei aruanen kinikinin non ach program. Ngang upwe tungor kese mochen sopwelo le nonnom rem. Ua pwan tungor fan iten met mi kamolota ika kawor fan iten allisin aion. Am aia pwan wato tungor non ei fansoun fan iten am aipwe pwan angei am allisin. Kese mochen kopwe afeiochu pwe am meinisin aipwe pwan mefi am pochokun. Awora ngeni pwe pwan ngeni emon me emon. Jiowa Kot Semach mi lapalap, iei ach tungor. Omusano ach tipis kana meinisin. Non iten noum we Anaemon Jises Kristus ua iotek. Amen. Fan iten, pwan mi auchea ngeni ekkewe ra angei ewe pwon fan mesen ewe Kot mi tekia ikei. Iwe a men auchea sipwe pwan ngeni fitemon repwe poraus non ei kinikinin fansoun. Pwan tingor ika ion mi wor an program, kese mochen ka wato, sineto, pwe epwe chok wesin ekkei chon poraus, iwe a soposopon won program. Mei wor ruemon seni pekin fefin won saman, mei pwan wor emon pekin pwan fefin won inan. Iwe ekkei repwe kapas non ei fansoun, iwe sipwe pwan ngeni pekin ewe at. mei wor pwan emon mi mommot nefinach, epwe pwan wisen kapas ika pwe tiketa ena Reverend, ka tongeni pwan wato. Iwe fansoun sipwe ngeni Soupetak Bradley, ka mi mommot, ka nonnom nefinach, iwe pwe iei nenian. Iwe, kinisou chapur, awesa ngeni ach mwich. Iro ami, ach kapong fiti sufon me ach samach kei, me inach kei, souemwen lon ach kewe mwichefen. Distinguished guests, elel me fopun, at me nengin, me annim. Uwei ach kinisou ngeni Semach Kot ren an tong me umoumoch, ren an Kot iei a fis me pwonueta ach ei ran ikenai. Ua uwei an famini kinisou ngenikemi, ami fangeta ewe fansoun fitikich ne witness-ini ika celebrate-ini an rech kei. Lapalap ach kinisou ngeni atongach kewe mi etto won out of state ika long drive seni ach kewe neighboring counties. Mei wor ew an chon Africa proverb, era, "It takes a village to raise a child. It takes a village to raise a child." Kich sa mei lupwen nouch kewe ra marita won neniach kewe, sia kan mut ngeni repwe fiti ar kewe cousins, ika uncle, aunties, ar kewe ika sleepover. Nge lupwen ra fiti, ir ra pwan kaeo sokkopaten angang, attau, urumot. Iwe ikenai ai nuku, ai luku on both sides, those are the same people that help raise, nurture our son and daughter that getting married today. Iwe, upwe uwei ai kinisou ngeni aramasan Reyes ren ami tumun ngeni. Iwe i emon aramas mi och, a sinei tumun an famini, tumunu noun kewe. Wewen nge met ami tumun ngeni, iei a watte, what is, he is now reflect fosun an upbringings ren ami tumun. Ren ewe ngang pwan ousousen kemi ren ei Princess, pwe manu esap kon pwan sinei angang, pwe mi pwan wor wewe. Saman Remi, etto seni ew fonu mi attong, ew famini mi osupwang, ina pwata esap kon sinei angang are pwe punamo, pwe teu ese wor puna. Echok ruofoch nu iwe eu asor. Ina pwata upwe omusano pwe mi ese usun feioch kewe lon, mi mochunok ren satawan me kiti mi wor puna, mi wor mai, me inu mi sinei angang fonu. Ren chok oupwe fat pwe ngang seni kiti. Iwe ngang pwan uwei sefani ach kapasen kinisou ngenikemi ren ami fitikich ren ei ran. Ngang pwan uwei pwan ach omusomus ren met esap kon pung eni netipemi, esap fen fori, are met ita sisap fen fori ika ita fen fori lon ei ran. Chen chapur, I'm sorry to miss. Iwe, eni, sokka pwan wor met upwe ani sounap won ami meinisin, ngenikich chok upwe apasa ai kinisou ngeni ami meinisin mi chuto non ei ran, akkaewin ngeni kei wis non ei namanam. Fokkun kinisou chapur ngenikemi ami wato inisimi, fitikich non ei ran ikenai. Oruan, pwan ngeni ami ka mi toau, pwan ami achocho non ei ran ikenai, sipwe pwan chufengen non pwapwa. Lemetetin, upwe kan chok uwei ai kapasen omusomus ren nafangau, am me Pas, Anek, me noun kewe meinisin, kan omusano am tipis. Iwe ren pekin fen me met ekkan, meni esap pwan wor, iwe mi kan pwan nipwakingaw me kapas eis ika chok rongorong ngeni ekkei chon kapas, ren fansoun, fansoun. Iwe ni ese pwan wor fokkun ai chok tungor ngenikich meinisin, kich mi chufengen non ei fansoun, sipwe fokkun pwapwa. Ese pwan wor osukosuk non netipach ngeni emon me emon, ina chok ai kapasen tungor sipwe pwapwa fan iten nouch kewe ra pupunu non ei ran ikenai ika epinipin. Kinisou chapur, ese pwan wor fokkun iei chok kinisou. Iwe, ei, nokeno. Ika riaffou ren ei, usun nge ese kon fat ekkewe poraus akkom. Iwe ipwele fori nom ai kapasan turung ika nan pwamut mai kopwe fat ai kapas. Turung won nouch kewe soumas ren noun Kot chon angang, won poron, tori sounpatak, meinisin kich chon chufengen non ei fansoun ren ei popun mi auchea lefilan ekkewe ruemon. Ipwe eani eu kapong, an ach we pekin me kinisou eani. Upwe pwan turung womi. Ei kapong epwe nonnom non ei titin ika apasa, kinamwen Kristus. Ina, ise kala me kei, me mi ina, sion kine. Iwe iei ach ei kapong. Iwe, usun sa apasa ach ennetin kinisou ren ei fansoun. Kich sa pwan mochen ach sipwe sopwei ekkewe kapasan tuetew, are kapasan kapong, pwan kapasan mwareiti Kot ren ei fansoun mi fokkun auchea ngeni kich mi toto seni ach kewe family ren ei popun ren ekkewe ruemon ra fori ei auchean mwokutukut ar repwe tipeufengen lon ewe ekiek a auchea ar repwe tongfengen. Iwe lon ar ureni pwe ipwe uwei kapasan kinisou, ia usun me ekieki pwe ai nuku kapasan ei mettoch pupunu, e pwan chok mas ren ekkewe chon lom. Mi pwan wor kapasan chon lom ra kan pwan aea ei mettoch, ra kan aea fengen lefilur usun kapasan pupunu. Iwe ei kapas lon ei ran, epwe lap ngeni ai chok kapas ngeni leich kewe fan itan ei ran ikenai. Eu, pwan rongorong lon ach rong usun ei mettoch pupunu, ewe mwan Reyes, are nouch we mwan, epwele punuan lon an esap chuen wor ekkewe mettoch mi kan fofori lon an akkala. Pwe ikenai ra ewe pwon ra winiti chok eu. Iwe, iei met epwe fori. Epwe punu seni ekkewe pwapwa lupwen an akkala. Pwe ikenai ra chufengen, ra ruemon lon emon. Ai nuku pwe usun kapasan ewe pwon. Iwe lon ach sa weweiti ei punu, mettoch mi unus nge sipwe kopitu. Iwe ei mettoch mochen ren kich aramas a men weires ach sipwe nikitala met sa ereni, met sa fofori, a men weires ach sipwe kaeo ngeni lon fite ier ach sipwe tongeni tou seni, are sisap chuen mo fori. Iwe mi chommong mettoch sipwe tongeni era pwe a spoilini family lon ei fansoun. Iwe, ipwe tingor ngeni nei we mwan epwe pwinni seni ekkewe mettoch mi longotongau, epwe forata, epwe osukosuk ren an ewe family. Epwe startini ew sokkun ekiek epwe namot ngeni an ewe family, iwe epwe feita ren ekkewe riangan ra kapas ren nei kewe, repwe fokkun tipeeu fengen, kinamwe fengen, fansoun meinisin. Iwe, ua mochen pwal asopwala eu wokisin non Old Testament, are ipwe pwan ach fansoun ai pwe esap weweiti wor ai fansoun, nge ua chok mochen ai upwe nounou non ei fansoun. Puken Malakai sopwun 2, wokisin 6. Ika omusano ika mak non, ise kan amoch ewe paleani, pwe epwe iei chok atekinuk ngeni nei kewe. Ai upwe porausen. Ena, wokisin Malakai sopwun 2, wokisin 6 era, iei alon ewe Samon mi Napanap, ewe Koten Israel, ua aput moufesen. Pwe iei eu mettoch, epwe pwal epwe nonnom non ewe family, eu mettoch moufesen. Iwe, ewe family epwe collapse, epwe feila lon, epwe wor riaffou. Ewe pwan soposopun chok ena wokisin era, ua aput are ua fori ei sokkun foffor mi ngaw ngeni pupunu. Iei minne oupwe forochu pwe ousap atai ami pwon ngeni pwuluemi, nge oupwe anukunuk. Ikkei ewe kapas ia mochen ai upwe pwan sopwela, era eu era pwon, iwe eu anukunuk. Ikenai ua angei ewe pwon ren ekkewe ruemon. Iwe, tumunu pun nupwen sia angei ewe pwon, Kot ese mochen nge pwata ewe pwon a watiw nefinan ekkewe ruemon. Are pwan kich kewe sia angei ekkewe pwon. Iwe, are pwe pwata, iei eu mettoch Kot era a aput. Nge met sipwe fori, sipwe manaueni manauen anukunuk lon ach sia angei ach kewe pwon. Omusano sap chok weneti nei kewe ruemon ngeni, sipwe asofo sefali ei kapas ngeni kich kewe meinisin si mi angei ewe pwon a feioch ren ei mettoch sakrament. Iwe iei ai soulapen napanap tekia, ipwe pwan omusomus sefan ren tekian ai poraus, me met ika nge ren ei poraus, pwe ai we nokano, chon poraus kewe ise fat ngeni ise rong, ise kila ren. Won poraus Philip emon e rongorong met ika era pwe ia men neuomong iei. Esap mi men ewe omusomusen ai neuomong le kapas. Omusano ren ach tekia. Ise mochen pwe are mwo ekis nge sipwe chiechi fengen lon ekkei kapas mi auchea. Kinisou chapur ngenikemi, omusano. Iwe, kinisou ngeni Kot ren manau pochokun, a pwan tufich, tufich ngeni ikenai. Congratulations ngenikemi nei kana, ai pwe ruemon nei namoten pwe ren ikenai. Iwe, ese pwan wor met ngang upwe ani afanafan. Use sinei afanafan. Iwe, eu chok, upwe chok ereni ekkan ruemon mi nap sou pupunu, ra mi nom, nge ra keran pupunu ikenai. Ika oua ekieki pwe kepwe fesen, mi wor ai chok pwe takemi, ua pwan chufengen ikenai. Iwe, ikenai a pwan mwanino ewe arithmetic, achon Merika me Chuuk. Pwe kan eu kapas ew, iwe a ru. Nge ikenai, a eu kapas ew, eu chok. Ika met? Iwe, kinisou ngeni Kot, ina chok ai aninis, pwan omusano tikisin nipwakingaw. Iwe, fan iten ei fansoun, aua pwan pwarata ai kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot ren ei fansoun an i a pwan mut ngenikich pwe sipwe pwan ani ei fansoun ikenai. Iei ai kinisou ngeni Kot, pwan ai mwareiti Kot. Oruan ngang upwe pwan uwei ai kapong ngeni ei fansoun ngenikich meinisin aramas mi toto non ei ran ikenai. Sipwe kapong ngenikich non iten ach ewe Samon Jises Kristus, ran annim ai meinisin. Kinisou chapur ren netip me ekiek mi mecheres mi kinamwe ngeni ei fansoun. Ei fansoun, ei fansoun mi auchea, ika pwan ei fansoun mi kinamwe, me sipwe chok kinisou ngeni Kot. Sipwe chok mwareiti Kot ren ei fansoun a mut ngenikich. Fiti ngang upwe tirou won samach kana, noun Kot chon mwan mi auchea, tori inach mi auchea, tori aramas meinisin. Ai kinisou fiti tirou me fairo womi, ach sia uta ikei sipwene kan uta womi itan napanapan nge sia namanam tekia womi. Nge fan iten pwan ei ran ikenai a men auchea, a men pwan amwarar ngenikich meinisin. Iei popun sia pwan tupich ne uta ikei. Ikenai iwe eu ran mi fokkun apwapwa, angasei ngeniei. Pokiten pwi we mi auchea me non ngasangasei a uta fan mesen Kot ikenai. Iei ai kinisou fiti ai pwapwa me mesei fan iten pwi we angei a pung ikenai. Iei popun ach anukunuk ikenai epwe akkawenewenen ekkewe ruemon ra pwono fan mesen Kot ikenai, pwe repwe eu tori fan feino. Ngang upwe aporausa ei poraus, ika ei mochomochen poraus, ngang ua niwini me niwini. Nge met ua men aucheani ren ei anukunuk non ei kukkunun fos, nge akkawenewenen ekkei ruemon. Ei poraus, ei porausen efoch waseres. Nupwen epwe sai waseres, iwe a anukunuk masouen ei wa. Nge nupwen ei wa a sai ika a seres, nge repwe fokkun tumunuoch ngeni ekkewe sokkun no mei tongeni osukosuka fetanin ewe waseres. Mei wor eu no re kan eita ngeni non fan parak. Sise tepereni nupwen a pwota ewe nefinen ewe wa me ewe tam. Nupwen a pwota iwe a muttir mutfeseni ika imufeseni, iwe a fis osukosuk ngeni ewe wa. Iei met ei ua mochen aporausa, akkawenewenen ekkewe ruemon. Ei wa a su ikenai, waries, nge oupwe tumunuoch pun ena pwopwo ete aimuni wami a su ikenai. Iwe iei popun ngang upwe pesei ries, kopwe tongei punuom na, ka mochen pwe kopwe pwon ngeni me fan mesen Kot. O kopwe tongei, kopwe tongei, kopwe tongei, mano epwe aimuni ami na. Iei ei anukunuk ua mochen upwe ngonuk ika ngenikemi. Kopwe chok chiwen pwan nenneno ikenan, kopwe ne chok nennengeni punuom na. Pun nupwen kopwe nenneno ikenan, iwe ina met a tongeni aimuni ami ei. Iei popun ngang upwe pesei ries me reimi, ami natto oupwe tongei fengeni nefinemi. Ries kopwe tongei reimi, kopwe fokkun tongei, kopwe tongei tori om mano. Iei met ua auchea upwe kapas won me nefinach ikenai. Oruen ai pesepes ika anukunuk ngonuk ries me reimi. Chechemeni kapasen ei ring, ringen pwon. Ika oupwe nennengeni, ese wor ne muchun, mei chok kukkumos. Iei usun ei tong oupwe non ami famini. Oupwe tong fengen, oupwe tong fengen tori mano. Iwe iei popun ua mochen upwe wato ewe itenap, pun epwe ina itenapen ei fansoun ngenikemi. A apasa, pacheta chok, pacheta chok ena ringen pwon. Ngang upwe tingor ngenikich meinisin, ouse mochen sipwe tipei fengen ne apasa ei fos, pacheta chok, pacheta chok ena ringen pwon. Ouse mochen mwichefen sipwe tipei fengen ne apasa fengen ei fos. Apasa. Iwe, ouse mochen oupwe ne mongo, pun ne wano ua, pun ne chok pekkus. Kan omusano. Iei ei itanapen Reyes me reom ikenai. Nge epwe tingor ngonuk mwichefen, kese mochen kopwe nennengeni, pun en chon witness-ini ei ran ikenai fan iten ekkei ruemon. Nge nupwen ka kuna Reyes, a finna ikenan nge ese chiwen nom non ewe ringen pwon, kese mochen kopwe pwar ngeni ika apasa ngeni ei itenap, pacheta chok, pacheta chok ena ringen pwon. Pwe Reyes esap tongeni an epwe pukupuk ewe ringen pwon. Pwan usun chok reimi, ika oua kuna ngang tati non ewe ringen pwon, oupwe pwan ereni, pacheta chok, pacheta chok ena ringen pwon. Iei anukunuk, sia pwan mochen sipwe wato me nefinach, akkaewin ekkewe ruemon ra eu chok ikenai. Ei ukukun met ua mochen upwe apasa, pwan tirou sefan womi samach kana, inach kana mi auchea, tirou, omusano ach tipis. Let's go, man. How are you? It's in the car. RJ! RJ! Asuto market. Ia, pute asuto market. Asuk market, asuk market. Wow. Oh, unbelievable. Mano, sei number? Ha? Ina sei number? Ifa sei number ru? Ha? Ili? Kopwe, ifa sei number ru, ifa sei number ru? Ha? Where's number 2? Okay, okay. Number 1. Where's number 2? Which one? Number 1. The one? Oh, that one? Okay. Let's go to number 2. Let's go to number 2. Okay. Ina sei number ru. Ifa number unungat? Iran. Number unungat. Ifa number ruanu? Ha? Ifa number ruanu? Ei, ewe sei, ina sei number fite? Number ruanu ika number nimu? Ha? Ha? Iwe, iwe, iwe. Esap fen touch, are pwan angawani program, re pwan soposopun chok ach kinisou ngeni Kot, pwan kinisou ngeni ren a fis pupunu, sia nuku pwe iei netipan lang a fis ach ei ran fan itan fefinach are pwich are nouch, ekkewe ranin ikenai. Iwe osukosuk pwan mut ngeni ach ei family osupwang, an Reimi, seni ach ekinikinin fanapi, amo kana sara tipis, pwan iei chok soposopun, pwan ach apwapwa lon ei ran, esap pwan fan itan och mettoch are pwan angawa ach ei pwapwa ikenai, nge fan itan soposopun ach niffang, are pwan ach pwapwa fengen fan itan nouch kewe. Iwe, sipwene kapong. Reimi, ena seit fanapi, etokok. Reimi. Reimi, sai. Pwan soposopun ach pwapwa lon ei ran ikenai. Turuami Monson. Soposopun. Akkomw apasa kinisou, mwareiti Kot ren ei ran, kapach fengen me ach ngasangas. Ei ngasangas sia pwapwa won tori ei kulokkun sipwe chechemeni pwe an Kot, iwe sipwe pwan alu ngeni ach kinisou. Iwe, ua mi pwan aucheani ai upwe apasa an family kapasen kinisou ngonuk. Ami meinisin mi feito seni fanuan Tongau me ami chon nonnom lon Kansas. Upwe acknowledge-ni ekkewe aramas nge upwe tingor oupwe alapwa. Aewin, sipwe alapwa ei new couple ikenai. Ach congratulate ngeni Mr. and Mrs. Luther. Kinisou. Sipwe pwan alapwa chon fori momo. Sipwe pwan alapwa ena YouTube, oua pwan lon fonufan unus. Si mi nuku nge generation, generation, ina pwe ngang are en, kopwe poutula nge YouTube epwe pwarok ngeni om kewe family me aramas. Sipwe pwan alapwa chon war me Washington. Chon war me Texas. Omusala, ewe Washington mi include Seattle me Portland. Oupwe alapwa sefani. Iwe, lapalap sipwe alapwa chon Kansas ren ei ran. Fokkun kinisou chapur ngeni emon me emon mi toto ikenai. Pun ren an present iwe a officiate ei ran. Pwan kinisou chapur ngeni ekkewe soumas are parents, pun masouen pwan iotek a pwonueta. Iwe, sise sinei ekkei niffang, sipwe pwan alapwa. Upwe tingor pwe oupwe alisi ei monei. Fred, pwe ese tongeni monei, unusen are a lukoi. Sia kan chok ururun. Iwe, ach kinisou, fokkun kinisou ngeni both side. Ren pekin Reyes me neinan Fopun. Kinisou ngenikemi. Amen. Pwapwala ami aninis fengen pwal ewe tong. Amuchunon, ai upwe tingor ngeni nei kei ren met ekkewe aurour a tou seni ekkewe akkom. Please, oupwe keep it. Ikenai ngang mi fiti ewe ceremony lon ewe church nge pokiten second understand English. Ewe mwan a usan ngenikemi, sap weweiti kichi met ewe kapas nge e nuku ina pwe ra pwe tong tori mano. Kese tongeni oupwe atai ewe pwon. An Kot pwon ese sisiwin. An kapas ese sisiwin. Pwan i ese pwan siwin. Ipwe pwan mi auchea nei kei, ese mochen oupwe keep-ini. Sipwe koni o koni ra, Kot mi wesewesen tongei. Ena keyboard epwe fiti ngingi. Pwe ngingin chon te ngier. Amen. Kot mi Moleta kewe seni Washington, oupwe uta me ikena. Meinisin ach tingor, pwan ach fairo ami ach kapong Nekunion annim ami meinisin. Kinisou ren ewe chon etetten. Kinisou ren kewe poraus meinisin, eni epwe kan nenieta ngenikich. Kich mi kan lipwakingau. Ururun mei wor epwe wisen apasa ach poraus epwe tumunu ach ewe mwichefen ika Kot ewe mwichefen sia angang ngeni. Nge fan iten ese chiwen nonnom, iwe iei popun sia pwan etiwa ei nenian, ika pwe epwe wor ach lipwakingau non ach kapas ika poraus, tirow me osukosuk epwe kan omusano ach tipis. Iwe ngang upwe tumunu ewe mwichefen an Kot sia angang ngeni. Pwan iei ewe mwichefen Sopotak Riley a efeioch ngeni me an famini pwe repwe angang ngeni Kot non. Aua men kinisou ngeni ei famini, pwe ei famini mi fakkun nikitu me achocho non ar angang ngeni Kot. Chommong met kich mi kaeo seni manauer me pwan nonnomun ar angang ngeni ei Samon. Ngang upwe pwan kinisou pun ewe pekin Reyes pwan chuni emon pwan unungapen ach angang ngeni Kot, ir me ar famini ika ir me punuan. Kinisou ngenir, pun ra men pwan achocho non ar angang ngeni emwen. Pwan ir ekkoch pekin ika nenien epwe ngenikich meinisin. Ngang upwe ne kan uwei ach kapasen omusomus ngeni ekkei ru famini tori ar kewe ru pekin pachenong pwich kewe fefin ach ika nouch minne auchea ranin ikenai. Ngang upwe uwei am kapasen omusomus souneng meinisin non ach ewe mwichefen ika Kot ewe mwichefen ren met ach mokutukut me masouen ach angang esap aninisoch ngeni ei ran ikenai. Ese mochen oupwe omusano ach tipis. Esap seni ngasangasach, pwe seni chok ach affangau osupwang. Ika epwe wor ekis, amo ita Kot epwe efeiochu, pun epwe winiti feioch non ach angang ika non manauach ach osupwang. Iwe sia iwe non ach poraus, ngang upwe uwei pwan ach kapasen kinisou ika omusomus ngeni kewe ru pekin ren ach angang fan iten ewe angangen pupunu. Ika pwe esap napanapoch, esap pwan nafoch non ewe angangen program, ngang upwe tingor ouse mochen oupwe fakkun omusano tipis. Ika epwe wor ami menemenema, ika esap wor ururun epwe nom, esap fen nom, iwe ngang upwe fakkun uwei ach kapasen omusomus ngenikemi meinisin, ouse mochen omusano ach tipis. Anuku pwe iei chok ukukun met ngang upwe tongeni apasa, ua fen apasa ena akkom ika sipwe kan nipwakingaw non ach mongungu, ouse mochen oupwe kan weweiti ach nafangaw mongungaw me ach osupwang non kapas ika poraus. Iei popun an nafangaw sia tongeni apasa. Amo Kot epwe efeiochu meinisin, epwe pwan emweni pun netipach epwe emwenioch. Iei ukukun ach kinisou ngeni meinisin, amo Kot epwe efeiochu.